Hello guys, welcome back my YouTube channel. Pini labangso video alam ingnangkok abangke nangtum aphan Karbi Anglong aphan pachini kangtung ke non Hejong Kereng Tepi aphan viral video pen nangtum nongnang kedo tap kedo phru labangso video si non ilitum chethan nang lonang. To tangte a video pen le start lonang de ho, kejut pen kecheng anang lang tha laso video. Non malom social media along mate Facebook, Instagram along nongnang pachethang mate komane otlang nutum pachethang tap pachethang phru a video le ilitum chethan tam lonang. Karbi Anglong pen nongnang pachethangnei labangso amen nangtum ta chini hulpo. Labangso amen abangke Kereng Tepi viral video pu. Labangso nongnang pachethang plup mate Karbi Anglong atok ano chethang plup. Bonsitame komane atum Kereng Tepi pu amen pen non malom chethang-o anlo. To tangte laso alang aputhak le itum chethan nang lonang. Aholo nangtum kelang pen Kereng Tepi pu tin ma? Tin pute ladak comment box along pachini tha. Kereng Tepi jongsi ahok tin pute ladak along comment along le nangpachini non, neli sitame nangtum aphan nangthan-ikpo. Ahokpet alam nangtum lake Kereng Tepi kali. Bonsitame nangtum Kereng Tepi pu amen pen nangtum nongnam pajuno abangke nangtum chokchepik anlo. Inut Karbi Anglong Film Society actress arje kemenei abang aphansi nangtum labangso video abangke palik plotlo. Nangtum henglopik anlo. Nanglom ove kimi atum la social media pachethang abangke chokche. Lasi nangtum aphan tame bar bar pupelo. Lake nangtum si chini nangpo. Labangso nanglom ke internet akai. Lasi nangtum ta chirit chaning, lapen ke phone use ta use thekthe, use ri, use thekthe, use ri not nangtum aphan. Lasi neli ahin pen puji abangke lahenlo. Itum Karbi Anglong chini ke, Karbi Anglong ke chisvet sitame problem ang thepik, pu people problem theke, nanglitum labangso video abangke palik le desi keme. Theklonglo, theklonglo. Majok a video sitame nangtum labangso pachethang thek desi keme. Kali puten munphi ke Karbi Anglong ke nongnam juno dakpo. Chini bo. Non la ni Kereng Tepi pu amen pen pina an Karbi Anglong atum chethanglo. Pina an pina an Karbi YouTuber the udung thedung sitame labangso a video sitame salamlo. Pina an Karbi arat atum aphan bujailo. Sitame labangso bujai det nangtum chinilo pulote nangtum labangso mama video sitame nangtum labangso video pen lang-ikra share ri tha lapen ke delete ik tha. Neli ahin pen nangtum aphan kardom pajirlo, kardomlo. Kopi apot mati itum Karbi Anglong atum he. La sabak video ro pulote la share, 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 share ji ho. Keme-o video ma lahai. Nangtum video langno ke langle desi keme, lapen ke nangtum o-an pen ke nangtum mesen mesen video lang nangji. Labangso nangtum video pen langlo pulote nangtum pilo chemanpo ke. Live lam do lapen ke nangtum ta chini chat si keme, labangso video lang langle desi keme. To tangte chethan nang lonang, labangso video langno pen nangtum lang pulote kopilo chemanpo. Laso alam dolang, to tangte lake nangtum aphan nangthanpo. To, chethanglo, chethanglo, labangso alam abangke. Bonsitame non ephrang mesen aphan le chebor-ipo nang kadokave ta ho de ho, Karbi Anglong atum an aphan tame kardom pajirlo. Sita ekta alam neli jeng kangtung abangke lahenlo. Non malom YouTube along thamel monai, viral video pu. Labangso pachethang, mate thamel kemonai he. Labangso ingnek ping pahang, phok pisi pasa video thamel abang nangtum. Please labangso abangke bibi desi keme. Lake ilitum Karbi Anglong nongnang pajumi pute lahai abang bibi desi keme. Viral video tame lahai video a thamel abangke nangtum bibi desi keme. Bi pute nangtum a photo le binot, photo kali tu nang limthang photo. Chibinot labangso. Mate thamel along athak tongot, las amen abang las tongot, tame nangtum lason thamel abang photo abang bibi desi keme. Kali pute itum ke nong juno dakpo Karbi Anglong ke. Lalo YouTuber atum aphan ta pachini kangtung abangke. De ho neli mata avela YouTube pochikrong abang ta thangta lang, muthe neli non abangke salam kecheng lang mati di. Lalo nangtum pachini kangtung abangke. To tangte pini video abangke pon paton kong nang. Lasi next video le ilitum chethan pame kalonang, chetong pame kalonang de ho, kadokave ta kurang thulo ho.